Ante quam de re publica patris conscripti, dicam ea, quae dicendo tempor arbitror, exponam vobis breviter consilium et profectionis, et reversionis meae. Ecco cum sperar aliquando ad vestrum consilium auctoritatemque rem publicam essere vocatam, manendo mihi statuebam quasi in vigilia quatam consularia senatoria. Nec verusquam discedebam, nec a republica dedicebam oculos ex eo die, quo in aedem telluris convocatissimus. In quo templo, quantum in me fuit, jeci fundamenta pacis, Ateneum iumque renovavi vetus exemplum. Graecum etiam verbum usurpavi, quo tum in sedandis discordiis usa erat civitas illa, ad quam ne memoriam discordiarum oblivione sempiterna delendam cen sui. Praeclaratum oratio Marti Antoni, egregia etiam voluntas, pax denique per eum et per liberos eius cum praestantissimis civibus confirmatast. Ad quis principiis reliqua consitiebant. Ad deliberationes eas quas habebat domi de republica principis civitatis atibebat. Ad hunc ordinem res optimas deferebat. Nihil tum nisi quod erat notum omnibus in Gaii Caesaris commentariis reperiebatur. Summa Constantia ad ea quae quaesita erant respondebat. Num qui exsulis restituti? Unum aiebat. Praeteria neminem. Num immunitates datae? Nullae respondebat. Al sentiri etiam nos servio sulpicio clarissimo viro voluit, ne qua tabula post idus martias Ullius decreti Caesaris aut benefici figeretur. Multa praeterio, eaque praeclara, ad singulare enim Marci Antoni factum fecinat oratio. Dictaturam! Quae iam vim regiae potestatis obsederat, funditus ex re publica sustulet. De qua, ne sententias pidem diximus. Scriptum senatus consultum, quod fieri vellet attulit, quo recitato auctoritatem eius summo studio secutisumus, equi amplissimis verbis per senatus consultum gratias egimus. Lux quaetam videbatur oblata. Non modo regno, quod pertoleramus, sed etiam regni timore sublato. Magnum vipignus ab eo rei publicae datum, se liberam civitatem es velle cum dictatoris nomen, quod saepe justum fuisset, propter perpetuae dictaturae recentem memoriam funditus ex re publica sustulisset. Liberatus periculo caetis, paucis postiebus senatus. Uncus impactus est fugitivo illi qui in mari nomen invasat. Ad quae comnia communiter cum collega? Alia porro propria dolabellae quae nisi collega afuisset, credo eis futura fuisse communia. Nam cum serperet in urbe infinitum malum, itque manaret in dies latius, idem quebus in foro facerent, quille in sepultam sepulturam efecerant, et cotidie magis magisque perdidi homines cum sui similibus servis tectis ac templis urbis minarentur? Talis animadversio fuit dolabellae, cum in audacis creatosque servos, tum in impuros et nefarios liberos, talisque versio illius execratae columnae ut mihi mirum videatur,
tam valde reliquum tempus ab illo uno die dissensisse. Ecce, enim, calendis junis, quibus ut ad essemus et discerant, mutata omnia. Nihil per senatum, multa et magna per populum et absente populo et invito. Consules designati negabant se auderin senatum venire. Patriae liberatores urbe carebant, ea cuius a cervicibus jugum servile dejecerant, quos tamen ipsi consules in conjunibus et in omni sermone laudabant. Veterani, qui appellebantur, quibus hic ordo diligentissime caverat, non ad conservationem iarum rerum quas habeban, et ad spem novarum predarum incidabantur. Quae cum audire mallem, quam videre haberemque ius legationes liberum, ea mente discessi ut ad essem calendis januariis, quod initium senatus cogendi fore videbatur. Exposui, patris conscripti, profectionis consilium, nunc reversiones, quae plus admirationes habet, breviter exponam. Cum gruntissium, iter quelut quod tritum in graeciam non sine causa vitabissem, calendis sextilibus veni Syracusas, quod ab ea urbe transmissio in graeciam laudabatur. Quae tamen urbs mihi conjunctissima plus una me nocte cupiens retinere non potuit. Veritus sum me meus repentinus ad meus necessarius adventus suspicionis aliquid ad ferret, si essem commoratus, cum autem me ex Sicilia ad Leucopetram, quod est promonturium agri regini, venti de tulissent, ab eo loco conscendi ut transmitterem. Nec ita multum provectus rejectus austrus sum in eum ipse locum unde conscenderam. Cum finden besta nux eset mansissem quae in villa Publi Valeri, comitis et familiaris mei, post liequaput eundum ventum expectans manerem, municipes regini cum plures ad me venerunt, ex eis quidam Roma recentes. Aquibus primum accipio, marci Antoni contionem, quae mi ita placuit, ut ea lecta de reversione primum coeperem cogitare. Nec ita multo post edictum bruti ad fertur, et cassi, quodquidem mihi, fortasse quod eos plus etiam republicae quam familiaritatis gratia diligo, plenum aequitatis videbatur. Addebant praeteria, fit enim plerumque ut ei, qui boni quid volunt, ad ferre, ad fingant aliquid, quo faciant id, quod nuntiant laetius, rem conventuram. Calendis senatum frequentum fore. Antonium, repudiatis malis suas oribus remissis provinciis Galliis, aut autoritatem senatus esse rediturum. Tum veo tanta sum cupiditate in census ad regitum, ut vi nulli neque remi neque venti satis facerent. Non quo mea tempus occursurum non putarem, sed ne tardius quam cuperem rei publicae gratularer. Atque go celeritar veliam defectus brutum vidi. Quanto meo dolore, non dico, turpi mi ipsi videbatur in eam urbem me adere verti, ex qua brutus cederet, et ibi velle tutus ubi ille non posset. Necfe vero illum similiter ad quipse eram commutum esse vidi, erectus enim maximi ac pulcherimi facti sui conscientia nihil de suo caso, multa de vestro querebatur. Ex queo primum cognovi, quae calendi sextilibus in senatu fuisset, luci pisonis oratio. Qui quamquam parum erat,
id enim ipsum ad bruto audiram, a quibus deburat adiutus, tamen et bruti testimonio, quo quid potest esse gravius, et omnium predicatione, quos postia vidi, magnam mihi videbatur gloriam consecutus. Hunc igitur ut sequerer, properavi, quem presentes non sunt secuti, non ut proficere malequit, nec enim sperabamit ne prestare poteram, sed ut, sicquit mi humanitus accidisset, multa autem impendere videntur praeter naturam etiam praeterque fatum, huius tamen diei vocem testem rei publicae relinquerem meae perpetuae erga se voluntatis. Quoniam utriusque consili causam, patres conscripti, probatam vobis esse confido, prius quam de re publica dicere incipio, paucac verarde hesterna Marci Antoni injuria. Cui sum amicus, idque me non nullo eius officio debere esse pae me semper tuli. Qui tandem erat causae, cur die hesterno, in senatum, tam acerbe cogerer? Solus naberam, an non saebe minus frequentes fuistis, an ea res agebator ut etiam aegrotos deferio porteret? Hannibal, credo, erat ad portas aut dipyrri pace agebator, atquam causam etiam appium illum et caecum et senem delatum esse memoriae proditum st. De supplicationibus referebatur, quo in genere senatores de esse non solent. Coguntur enim non pignoribus, sed eorum de quorum honore agitur gratia. Quod idem fit, cum de triumphu refertur. Ita, sine cura consules sunt, ut paime liberum sit senatori non ad esse. Qui cum mihi mos notus esset, cumque via langurem et mihi met displicerem, misi pro amicitia qui hoc ei diceret. Ad ille vobis audientibus cum fabris sit domum meam venturum esse dixit. Nimis racundo quidem et valde intemperanter. Cuius enim maleficit tanda ista poenast, ut dicerin hoc ordina oderet, se publicis operis disturbaturum public ex senatu sententia aedificatam domum? Quis autem umquam tanto damno senatorem coeget? Aut quid est ultra pignus aut multam? Quod sis cisset quam sententiam dicturus essem, remisisset aliquid profecto de severitate cogendi. An me censetis patres conscripti, quod vos invitis secuti estis, decreturum fuisse, ut parentalia cum supplicationibus miscerentur, ut in expiabilis religiones in rem publicam inducerentur, ut decernerentur supplicationes mortuo? Nihil dico cui. Furet ille Lucius Brutus, qui et ipse dominatu regio rem publicam liberavit et ad similem virtutem et simile factum stirpem iam prope in quingentesimum annum propagavit. Adduci tamen non possem, ut quemquam mortuum coniungerem cum diorum immortalium religione. Ut, cuius sepulchrum usque extet ubi parenteter, ei publice supplicaretur. Ego vero eam sententiam dixisem, ut me adversus populum Romanum, si quid accidisset gravior rei publicae casus, si bellum, si morbos, si fames, facile possem defendere. Quae partim iam sunt, partim timio ne impendiant. Sed hoc ignoscant immortales velem et populo Romano, qui et non probat, et huic ordini, qui decrevit invitus. Quid? De reliquis rei publicae malis licet ne dicere?
Mihi vero licet, et semper licebit, dignitatem tueri, mortem contemnere. Potestas modo veniendi in hunc locum sit. Dicendi periculum, non recuso. Ad quutinam, patris conscripti, calendi sextilibus, ad esse potuissem. Non quo pro fici potuerit aliquid, sed ne unus modo consularis, quo tum accidit, accidit, minuscit, accidit, ha, ipse, hoc finequio, propter haec facta. Oh, sed, non dico, Dios, nincte dico, sed, orationem habere coram vos oportet. Ah, qui hoc hanc peliculam video videant id quod modo dixi non pertinet ad Ciceronem, non dixet Cicero. Adriam ad Ciceronem. Non quo profici puturit aliquid, sed ne unus modo consularis. Quod tum accidit, dignus illo honore, dignus re publica inveniretur. Qua quidem ex re magnum accipio dolorem, homines amplissimis populi romani, beneficiis usos, lucium pisonem ducem, optimae sententiae non secutos. Et circone nos populus romanus consules fecit ut in altissimo gradu dignitatis locati rem publicam pro nihilo haberemus? Non modo voce nemo luci pisoni consularis, sed ne voltu quidem ad sensus est. Quae malum? Est ista voluntaria servitus? Fuerit quaedam necessaria, neque go hoc ab omnibus eis desidero qui sententiam consulari loco dicunt, alia causa est, iorum quorum silentio ignosco, alia eorum quorum vocem requiro. Quosquidem dolio in suspicionem populo romano venire non metto, quod ipsum esse turpe, sed alium alia de causa de esse dignitatis suae. Quare? Primum maximas gratias et ago et habeo pisoni, qui non quid efficere posset in republica cogitavit, sed quid facere ipse debere. Deinde a vobis patris conscripti, peto ut, etiam si sequi minus audebitis orationem ad proctoritatem meam, benigne metamen ut fecisis ad huc audiatis. Primum igitur acta caesaris servanda censio. Non quo probem, quis enim id quidem potest. Sed quia rationem abenda maxime arbitror pacis ad quoti. Vel maresset Marcus Antonius, modo sine advocatis, sed ut opinor licet ei minus valere, quod mihi heri per illum non licuit. Duceret me vel potius vos, patris conscripti, quem ad modum ipse caesaris acta defenderet. An in commentariolis et chirographis et libellis se uno auctore prolatis, ne prolatis quidem se tanto modo dictis, acta caesaris firma erunt. Quae ille in aes incidit. In quo populi iussa perpetuasque leges esse voluit, pro nihilo habebuntur. Pro nihilo habebuntur. Ut clausula utar. Equidem existimo nihil tam esse in actis caesaris, quam leges caesaris. An sicui quid ille promisit, id erit fixum quod idem facere non potuit. Ut multis multa promissa non fecit. Quae tamen multo plura illo morto reperta sunt, quam a vivo beneficia per omnis annos tributa et data. Sed ea non muto, non
non moveo. Summo studio illius praeclara acta defendo. Pecunia utinam ad opis maneret. Cruenta illac videm. Fetis temporibus. Quoniam eis quorum non regitur necessaria. Quamquam ea quoque sit effusa, si ita in actis fuit. Equidest quod tam proprie dici possit actum eius qui togatus in republica cum potestate imperioque versatus sit quam lex, quaere acta Gracchi. Leges Sempronia proferentur. Quaere solae, Corneliae. Quid? Pompei tertius consulatus in quibus actis considit? Nemp in legibus. De caesare ipso si quaeres quid nam egisset in urbe et in toga? Leges multas responderet se et... Leges multas. Responderet se. Et praeclaras tulis, chirografa vero aut mutaret, aut non daret, aut sidet disset, non istas res in actis suis duceret. Sed haec ipsa concedo, quibusdam etiam in rebus coniveo, in maximis vero rebus, id est in legibus, acta caesaris dissolvi ferendum, non puto.